حرفيا أي حدا من الموظفين. شي طبيعي ما تشوفيهم، لأنه نحن منا مشهورين ميليسا. لو هداك المخرج شاف الضوء اللي فينا لكنتي لقيتيهم عم يحوموا حوالينا، لهيك رح جيب بنفسي صودا. انت شفته قديش تضايق؟ كان كتير متحمس للموضوع. والله أنا إذا بدك الصراحة ما زعلت كتير. ليش؟ لأنك كنت طالع كتير حلو بالصور يلي أخذوا لك إياها، وبعدين رح يصير في عندك كتير معجبات. ايه ايه، ووقتها يمكن ما عاد تطلع فيني. لا، يعني قصدك هلأ أنا معجب فيكي لأنه ما عندي معجبات؟ أنت معجب فيني؟ أنا قلت لك هذا الشيء من قبل، عيدها كمان؟ بس بتعرف قديش أنا تعبت لوصلت لهالنقطة. يكون بعلمك أنا بحياتي ما ركضت ورا حدا هيك. بالله شو؟ يعني بلشتي تنقي من هلأ؟ ماشي يا خانو. لا ماشي. اشربوا صودا. شكرا لك. العفو، منيحة مشان الحرارة. شكرا، اجت بالوقت المناسب. Birer birer kayıp giderdi her bir sevilen. Yenisi gelmez eline geçmez hele ki değeri hiç bilinmeyen. Yürekte varsa sevgiden ne ötesi. Sen ağlasan da boş, ışıkta yaksan nafile. Odan karanlık hep loş, hayatın emri hep koş. Bayağı bir bekledim boş, yaşantım sanki bir savaş ve hoş da bazen. Ateş kesildiğinde ve de sular durulduğunda. Yoksa hep gülerdi insan, hep kalırdı masum. Saygıda bir kusur ettiğinde minnetin de değeri yok. Kafalarda hesaplar yapılır ve mesafeler konur. Fakat bu kalp unutmaz, unutamaz ki zaten. Her kalp yıkılır ancak yenisi bulunamaz bir mesken. Her anın birini özler, rüyada yolunu gözlediğim düşünceler ve benliğimle canlanır tüm hatıralarım. Bitince yalnızım, gözümü açtığımda kalmışım yanımda ailem ve bir de arkadaşlarım. Gel.